أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Хьо цӀарна улле мел воьду, иштта серло а го хьуна, йовхо а кхета хьо. Амма хьо дӀа герга вахана ваьллачул тӀаьхьа ваго цо хьо. Вай, ца хаьа тхуна-м, тхо адамах тардала гӀертарх аша тардала ма ца дуьту. Вай, хаац, тхуна хӀотта дезаш хила хӀара кризис. Шу хьаькамашна-м ца хӀутту хӀара, цкъа а хӀуттуш яц хӀара. Тхо мацал делчий бала бац хьуна. Ас боху, хьо ю аьлча хазахетта-кх суна ахь дуьйцург цхьа а бакъдолуш дела. Ахь дуьйцург цхьаьлла цхьа бух доцу дела. Со цхьана хӀуманна ахь дуьйцург ма ю ахь, со хила вешар а воцу дела кхин аса боху. Уггар жимачу генара лаьцна, суьйранна ялх даьллачул тӀаьхьа, ойла юккъе, ойла юккъе ду шен, кепе а ваьлла, дӀахӀотта а йиш йоцуш вай лелхарна. Цхьана генара лаьцна посташкахь, салазаш шайн луъург лела а деш, шайн луъург йийца а юьйцуш, Ӏийза а деш вай лелхарна. Паччахьо кхин хӀун дан дезара вайн, дешин некъаш дӀахьо дезара вайн паччахьо, Делаш бехк ма билла ша къамелаш, иза сиха дан. Паччахьо тахана вай даза хӀума дац. Шега далуш дерг дан гӀерташ вай массо а агӀор, таханлерчу дийнахь Ӏайшат ахь показуха бахарх, цунах показуха хир яц, ойла еш а лийна. Цхьанхьа ледарлонаш гучуевллачу меттехь вайна дукха гина, паччахь ша дӀа а воьдуш, кхузахь хӀара болх хилла-кх бохуш, шайн хийла хьаким хьан гуча а воккхуш, и хьаким дӀа а воккхуш. ТӀаккха и наказать веш хуьлу дукха меттигаш хилла. Вай ца боху, массо а хьакима, тӀаккха аманат кхочушдеш ву аьлла массара а дош дала. ХӀан-хӀа, аманат кхочушде боху вай цаьрга а. Со бусалба вац, ас показуха цхьа хӀума дина. Ас мел дина долуш долу, ас Делан дина. Тахана и санна волу паччахь хила а ца хилла. Тахана хӀора чохь чудогӀуш долу хӀума, хӀоран бала а хилла, хӀоран гӀайгӀа а хилла, хӀоран гӀуллакх муха ду а хьаьжна, лакхара беш муха Ӏаш бу те, лахара беш муха Ӏаш бу те бохуш, чӀогӀа велха а велха, дукха болуш наха шайн ахчанаш кисана духкуш хенахь, и ахча хеца дӀа а дахийтина, хӀара вай республика меттаяло хьаьжа стаг ву и. Свет ялийна, цул тӀаьхьа бен дӀадоьду гӀузал да. И доцчунехь хьо догӀа Ӏаш йолу хьуна газ ялийна ца боху, суна дагара ца догӀу, 1 километр суна газ ялийна ца боху. Цхьа Ӏедал ахьа ца луш дӀа. Со хӀух хилийна сан? А? Ахьа со дон, хьан цхьанне бала бац боху, ахьа цхьана ма суьхьа бала бац боху, ахьа суьхьа. Тхо юьхьӀаьржа а ду тахана хӀокху меттехь вовшахкхетта, Ӏаш долу ша верг ю суна хетарехь. Цхьа юкъа йоккхуш йоцуш. Тхайна къинтӀера вала а доьху, тхайн ницкъ кхочуш тхайгара хӀара санна ледарло йолуьйтур яц аьлла а хета. ХӀокху районера бахархойн цӀарах а, оха даггара цу Рамзанан ткъайн къинтӀера довлар доьху. Шен къинтӀера довлар доьху ас шу. Цу галъяьлла хилла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цӀарна уллехь Ӏаш волчунах тера ву ша аьлла цо. Са оцу цӀара юкъа лелхаш йолу са долу хӀуманаш дӀа а чийхош, юкъа ма лелха бохуш, чу лелха шу а долуш. И са долу хӀуманна дӀа чу иккхинчул тӀаьхьа чӀарх олий яга а йой, дӀайолу иза, тӀаккха кхин хӀума ца хуьлу цунах. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.